2014 ҫулхи ҫуркунне тӗнче картти ҫинче пысӑк улшӑнусем кӗртрӗ. Крым ҫурутравӗ Украина аллинчен Раҫҫей ҫӗршывне куҫрӗ. Крымра пурӑнакансем историе тӗпчес пулсан тӗрлӗ тӑрӑхра тӗрлӗ вӑхӑтра ҫӗршыва кӗнӗ. Вӑтам ӗмӗрсенче Раҫҫейре, унтан Осман империйӗнче пулнӑ. Иккӗмӗш Кӗтерне патша вӑхӑтӗнче каллех Раҫҫее таврӑннӑ. 1954 ҫулта Никита Хрущев пуҫарӑвӗпе Крым Украина ҫумне ҫыпӑҫтарнипе Совет Союзӗ сапаланса кайсан Раҫҫейпе ҫыхӑну каллех ҫухатать. 60 ҫул кӗтнӗ таврӑнӑва чӑвашсем мӗнле йышӑннине ҫак вырсарникун пӗлме май килчӗ. Хатӗр вӑййа тухар-и ҫӗнӗ юрӑ юрлар-и, пирӗн ҫине чун савни те ӑшшӑн пӑхса тӑтӑр-и. Вӑййа тухса ташлама, пӗр картара ҫаврӑнма республика тӳремне харӑс 3 пине яхӑн ҫын пухӑннӑ. Вӗсен йышӗнче пурнӑҫ тути-масине ӑнкарнӑ шурсухалсем те, вӗсенчен тӗслӗх илекен ҫамрӑксем те пур. Савӑнӑҫӗ вара пӗрре. Ку уяв, конечно, пур халӑхшӑн, Россия халӑхшӑн пӗлтерӗшлӗ. Мӗншӗн тесен Крым вӑл яланах пирӗн пулнӑ. Вӑл пирӗнех пулмалла. Мӗншӗн тесен уна Османской империнчен пирӗн вырӑс ҫарӗ туртса илнӗ. Ҫапла вӗт эп ӑнланатӑп ҫавӑн пек. Чтобы пирӗншӗн вӑл Россия халӑхшӑн уяв, эпир халь уна чӑн-чӑн хамӑр йыша илнипе эпир мухтанатпӑр, савӑнатпӑр. 60 ҫул кӗтнӗ уяв 2014 ҫулхи пуш уйӑхӗн 18-мӗшӗнче ҫитрӗ. Вӑл кун Крымра пурӑнакансем, ытларах Крым тутарӗсемпе вырӑс ҫыннисем, Украинӑри пӑлхавсене кура хӑйсен ирӗкӗпе Раҫҫей йышне кӗме хатӗррине пӗлтернӗччӗ. Вӑл шутра унтах тымар янӑ 2000 ҫурӑ чӑваш та. Тӑватӑ ҫул каялла чикӗсем тасални унта тӗпленнӗ йӑхташӑмӑрсемпе ҫывӑхрах пулма май парасса ӗненеҫҫӗ шупашкарсем. Кунта эпир паян пуҫтарӑннӑ пӗтӗм халӑхпа пӗрле чӑвашсем Крымпа пӗрле эпир туслӑ пурӑнмалла, Раҫҫейпе туслӑ пурӑнмалла. Эпир ҫавӑнпа паян кунта пурте пухӑнтӑмӑр. Сывлӑх пултӑр пуринте, ҫавӑн пек яланах килӗштерсе пурӑнмашкӑн Крымра ӗмӗтленетпӗр пулассишӗн. Крымра пулма ӗмӗтленетпӗр, пурте пӗрле ӗмӗтленетпӗр. Кӑҫал кайса курас тетпӗр пурте пӗрле хамӑр юлташсемпе. Керчь тата Тамань ҫурутравӗсене ҫыхӑнтарма 2016 ҫулта тума пикеннӗ туслӑх кӗперӗ кӑҫалах хута каймалла. Автоҫул палӑртса хунӑ пек кӑҫал уҫӑлас пулсан ентешӗмӗрсем патне каҫса килме ҫӑмӑлтарах пулӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Борис Андреев.